주님께 찬양해. 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라, 우리가 주께 찬양 드리며 주님께 찬양해. 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. Realmente en ese día, ¿no? Un día feriado, 1 de mayo, Día del Trabajador. Más aún, ¿no? Para poder avanzar, para poder seguir adelante y escuchar la palabra, ¿no? Vamos a comenzar alabando del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 14. Himno 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo subió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Yo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Por su muerte, por su sacrificio hemos sido justificados, ¿no? Para poder llegar ante el Padre, para de esa manera verlo cara a cara y poder llamarlo, ¿no? Padre. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de Gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. La mano de Jesucristo cada día me guía, su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva, lo haré al Rey de Gloria por toda la eternidad. Sí, es el himno 122, toda mi alegría, ¿no? Realmente la palabra que está encerrada en este himno es muy hermosa, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 94. Himno 94, el Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, el Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios. Pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, ¿no? El Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, gracias a su sacrificio y derramando hasta la última gota por nosotros. Nos hizo justos, santos y perfectos. Amén, ¿no? Vamos a alabar y vamos a cantar el himno número 91. Himno 91, es todo para mí. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Dio su vida por mí, por su gran amor. Es todo para mí, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. Es mi felicidad, es mi Señor. En el mundo no hay la felicidad. Es mi felicidad, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Tengo vida por Él, es mi Señor. Mi vida fracasó y Él me rescató. Tengo vida por Él, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Es todo para mí, es mi Señor. Niego mi propio ser, sigo a Jesús. Es todo para mí, es mi Señor. Realmente Él es todo para nosotros. Él murió en la cruz y dio su vida por nosotros. Nos ama de tal manera, ¿no? Realmente debemos estar agradecidos hacia Él. También así saludamos a los hermanos que nos escuchan mediante las redes sociales, Mediante YouTube, Facebook y mediante los diferentes medios, ¿no? Esperamos que hoy hayan pasado un buen día y más aún, ¿no? Recibiendo en este tiempo la palabra del Señor, puedan conectarse y también algunos animarse a poder venir a la iglesia y escuchar la palabra del Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 88. Himno 88, el amor de Jesús es muy admirable. Nunca habrá una historia tan bella, historia del amor de Jesús, el que descendió y dejó su gloria por salvar al mundo pecador. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo su amor. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Nadie entiende ese gran amor de enviar al mundo a Jesús. Redención me dio en el Calvario, vivo por el amor de Jesús. El amor de Jesús es muy admirable, muy grande, muy grande. Oh, el amor de Jesús es muy admirable, admirable para mí. Sí, el amor de Jesucristo por nosotros es muy grande, ¿no? Como dice la alabanza, el 88. Dentro del inmenso universo, de entre tanta gente me escogió, me salvó y me protege siempre, vivo recibiendo su amor. Nadie entiende ese gran amor de enviar al mundo a Jesús. Redención me dio en el Calvario, vivo por el amor de Jesús. Amén, ¿no? Sí. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 87. Himno 87, oh cuánto lo amo. El Señor Jesús me amó, por el amor de su nombre, alabo el nombre de Dios con una bella canción. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, cuánto le amo, pues el primero me amó. No sé cómo podré expresar cuánto me ama Cristo, mi corazón lleno está del amor del Señor. Oh, cuánto le amo, oh, cuánto le amo, cuánto le amo, pues el primero me amó. Murió en mi lugar y ahora libre soy yo con su sangre preciosa. Él mis pecados limpió. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo. Oh, cuánto le amo. Pues el primero me amó. No sé cómo expresar cuánto me ama Cristo. Mi corazón lleno está del amor del Señor. Jesús murió en mi lugar y ahora libre soy yo. Con su sangre preciosa, Él mis pecados limpió. Hasta aquí, hermanos. Gracias. Buenas noches, hermanos. ¿Cómo están? Hoy llovió, hizo sol. Hoy es feriado también, ¿sí? Y gracias a Dios tenemos el servicio de oración esta noche. Esta mañana nos hemos reunido con los jóvenes. Estábamos compartiendo, jugando, ¿no? Escuchando la palabra también, aprovechando la llegada de los ministros aquí. Y en la tarde fuimos a jugar. Y justo empezó la lluvia, el viento y el frío. Pensábamos no ir. Bueno, eso parecía, ¿no? Pero gracias a Dios los jóvenes tenían mucha energía. Fuimos, creo que ha soleado por 20 minutos, me parece, calmó y hasta el sol estaba, pero de repente empezó a llover más y granizar, pero los jóvenes seguían ahí jugando. No, gracias a Dios nos permite compartir con nuestros hermanos jóvenes, preparar las actividades aquí en la iglesia. Ahora también se viene el pastor Shin. Y bueno, Dios va a permitir un tiempo muy precioso con su siervo. Amén. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, Señor, gracias le damos en esta noche por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar su palabra, Señor. Y de verdad estamos muy agradecidos, Señor. La vez anterior escuchábamos, Señor, acerca de su voluntad, Señor. Realmente que es tan importante conocer el corazón de nuestro Creador a través de su Hijo, Señor. Por eso, Padre, le pedimos su misericordia, Señor, para con los hermanos que están tal vez alejados, Señor, de la iglesia, distantes a la iglesia, Señor. También los invitados que domingo a domingo nos visitan, Señor. Usted mismo trabaje en ese corazón, usted mismo dé la esperanza, Señor. Usted mismo dé la vida, Señor. Padre, también le agradecemos por la vida de nuestros hermanos que están aquí en la iglesia, que juntos queremos orar, Señor, pedir su misericordia, Señor. Padre, también le pedimos, Señor, por los diferentes hermanos, Señor, que también están en las redes sociales y también conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, Señor. Gracias a Dios, usted nos dio, Señor, estas herramientas con el objetivo, Señor, de anunciar su evangelio. Padre, por favor, permítanos avanzar. Permítanos, Señor, aún así, aún somos inútiles, pero queremos, Señor, anunciar su evangelio, Señor. Sabemos que en el mundo no hay objetivo, Señor. Tal vez, humanamente viendo el mundo, Señor, temporalmente, Señor, podemos sentirnos cómodos. Pero la verdadera, Señor, la verdadera razón, el verdadero objetivo, Señor, en nuestro corazón, cuando estamos involucrados en ese mundo, Señor, en ese camino, siempre hay un vacío, Señor. Ese vacío, el único ser quien lo puede llenar es Dios, Señor. Por eso, Padre, le pedimos su misericordia, Señor. Gracias le damos en esta noche. Oramos así, en el nombre de su Hijo nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos que están presentes, ¿quién quiere compartir su testimonio? ¿Quién desea glorificar el nombre de Dios? También comentarles que para la visita del pastor Pablo Shin, el 12 de mayo, domingo, ¿cierto? Vamos a tener culto unido en el Salón de los Mineros, ¿sí? Es un lugar muy amplio. Ahí queremos almorzar, ¿sí? Queremos compartir, ¿no?, el almuerzo juntamente con todos los hermanos. Y bueno, aprovechando esta visita de parte del área de cocina, va a preparar un menú especial que es la sacta. ¿Está la sacta, hermanos? ¿Sí? Es rico, ¿no? Muy rico. Muy delicioso. Es mi plato preferido también de mí, me gusta mucho. Entonces, los hermanos que desean, directamente coordinando con hermana Juana, oficina, pueden ya ir comprando su ticket desde ahora. Está en promoción por si acaso, creo que está costando 15 bolivianos, ¿sí? Pero si lo compran el mismo día del evento, este precio se va a triplicar. Así que aprovechen, hermanos, ¿sí? Ahora tienen todo este tiempo por si acaso, ¿sí? Así. Bueno, vamos a invitar. Adelante, hermano. Testimonio. ¿Sí? Adelante. Buenas noches, hermanos. Un poco quería expresar este tiempo, cómo Dios está trabajando en mi vida, la verdad. Sucede, ¿no?, de que el año pasado, yo, por la gracia de Dios también, pude abrir una barbería, ya que yo estudié eso y pude abrirlo, pude hacer ese sueño realidad, la verdad. Y sucede, pues, de que la verdad me fue muy bien. Tengo muchos clientes, lo hacía de corazón, la verdad, porque me encanta dar a una persona su estilo, darle su personalidad a través de un cambio de look. Y yo todo ese tiempo me estaba dedicando a estudiar, a perfeccionar más que todo, todo lo que había aprendido. Y y la cuestión es que pude abrir la barbería, Dios me permitió poder abrirlo y la verdad quedó muy hermoso, quedó muy precioso, ya que cada cosa se estaba armando poco a poco, aunque era un poco complicado abrir porque se necesitaban muchas cosas, pero con la ayuda de mi familia, de mis padres, yo veía cómo ellos me apoyaban, por más de que de ellos no estaba en su corazón de que yo pueda abrir una barbería. ¿Por qué? Porque ellos, ¿qué es lo que ellos querían? Es que yo estudie, que sea profesional. Eso era más importante para ellos. Y yo veía, ¿no? Pero yo ese tiempo me estaba encargando, bueno, yo estaba trabajando bastante, trabajaba, todo el tiempo era trabajo, cada día me despertaba y lo primero que hacía era ir a trabajar. Y llegaba a mi casa eso de las 10 de la noche, súper cansado, porque hacía tintes, hacía de todo, la verdad. Pero todo ese tiempo, ¿no? Yo podía ver cómo mis padres, de igual manera, por más de que ellos tenían su pensamiento, ellos me decían de que hijo, estudia una carrera con la que pueda salir profesional, ya que esto de la barbería no era algo tan seguro, no era algo que pueda estar para siempre, a comparación de un título profesional, eso se queda para siempre. Y la cuestión es que así mis padres, pero aún así ellos me apoyaron en abrir una barbería, ellos estaban presentes, ellos estaban ahí, y por la gracia de Dios pude abrirlo, me fue muy bien, la verdad. Tenía muchos clientes, no tenía tiempo ni siquiera para comer, que hasta me dio gastritis por no comer. Y yo estaba, pues, todos los días yo trabajaba, sí, tenía mucho trabajo, gracias a Dios, pero había noches que ni siquiera comía, llegaba 8 de la mañana, desayunaba, sí, pero no me daba tiempo ni siquiera para almorzar. Y en las noches, eso de las 10 de la noche salía de mi trabajo, y a esa hora no, pues hasta se te quita el hambre. Y yo veía, ¿no?, cómo cada día era así, cada día era así, hasta que justamente esto sucedieron unos problemas con la señora, con la dueña del lugar que me alquiló. Y yo veía, ¿no?, todo estaba yendo perfectamente, según mi vista, pero siempre Dios tiene mejores planes para nosotros. Y eso es lo que yo quisiera expresar, de que lo cerré la barbería. Lo cerré, seguro abrí como unos 3 meses, debe ser, 3 meses estuve. Y yo más anteriormente había trabajado en varios lugares, así que tenía muchos clientes. Y cuando yo lo cerré, ahora, ¿por qué lo cerré? Es algo bien sencillo por qué lo cerré. Sucede de que yo estaba yendo un día normal a trabajar, pero ¿qué es lo que pasó? Sucede de que en la entrada, era un centro comercial, sucede que en la entrada había unas manchas en el piso. Y la cuestión es que la dueña del lugar se me acerca y me dice de que, Elías, ¿tú hiciste esas manchas? Dime la verdad. Y yo le dije de que no, de que, porque Yo, mejor a mí hasta me daba flojera a veces, tenía un balde de agua donde manejaba mis químicos, todo eso, pero yo no usaba tanto. Y si se llenaba, hasta me daba flojera, la verdad, bajarlo, pero lo bajaba con cuidado, así lento. Y si algo lo derramaba, yo obviamente pues tenía que limpiarlo, pero no. Lo que sucedió fue de que había unas marcas de balde, de varios baldes. Y yo decía, ¿quién será? ¿Por qué será? Y la dueña cada rato me culpaba, ¿no? Me decía, no, tú eres el único que maneja. Y yo me ponía a pensar, pero no podía ser la que se encarga de la limpieza. Y le pregunto, bueno, así hablábamos, pero había cámaras. Y después de eso le dije, está bien, veremos las cámaras. Pero la dueña no quiso. Se negó, me dijo, no, tú eres. Y justamente ese día que fui a trabajar estaban mis padres. Y la verdad, ese momento, ¿no?, que sucedió tan rápido, mis padres decidieron de que si esa persona, bueno, si la dueña no te entiende, es mejor retirarse para no tener más problemas, porque yo tenía una garantía que dejé para el lugar. Y después de eso, también siguiendo así el consejo de mis padres, yo le dije, me voy a retirar del lugar, le dije. Y después de eso, así con ayuda de mis padres, recogiendo, pero yo veía pues que tanto nos costó armar, colocar un espejo, colocar las luces, la televisión, mover una vitrina, llevar los muebles, fue muy, muy complicado. O no complicado, sino fue cansador, la verdad, ya que mis padres me ayudaron, mi papá especialmente, mi mamá también, y yo pues estaba con todo el ánimo, la verdad, de la barbería, hasta que sucedió ese problema. Después de eso yo hablé con la dueña y le dije, ya me voy de que me retiraré mejor, o sea, de que sería mejor si es que no podemos llegar a algún acuerdo o alguna solución. Y la señora me dijo, ya está bien. Después de eso, ese mismo día, ¿no?, mis padres vinieron así con una camioneta y llevamos todas mis cosas, todo, vinieron, mejor vino toda mi familia a ayudarme. Vinieron mis hermanos, que ni siquiera vienen ellos a la barbería a hacerse cortar, ya que mi madre les corta. Pero ese día, o sea, se aparecieron todos, mis dos hermanos, y me empezaron a ayudar así a llevar mis cosas y todo eso. Y yo también en mi corazón tenía, ¿no?, de que mi papá estaba feliz ese rato, porque, o sea, no lo expresaba, pero yo me daba de cuenta de que estaba feliz porque de él, el sueño de él de que era de que yo estudie, de que yo estudie una carrera. Y yo sí estoy estudiando una carrera, pero ese tiempo que yo estaba trabajando lo dejé la carrera, lo congelé, se podría decir. Así que yo creo que ese rato mi papá estaba muy feliz, la verdad, porque lo cerré, le estaba sacando todas las cosas y todo eso, y hasta él me ayudaba, pues, pero yo me sentía mal, la verdad, porque para mí era un sueño, la verdad, haber abierto algo, haber logrado algo, y además que a mí me encanta planificar, y todo para abrir la barbería, no es que yo abría así nomás, yo planifiqué, qué es las cosas que necesito, el marketing, las personas, qué puedo agregar, todas esas cosas yo veía y tenía muchas ideas, tenía muchos videos y iba creciendo poco a poco, ¿no? Hasta que sucedió ese problema. Pasó ese día, al día siguiente fui a recoger, hablé con la señora, hablé de eso de mi garantía y la señora ese día me dijo, ¿no? Se disculpó conmigo, se disculpó con mis padres, así por todo lo que había sucedido y me dijo, quédate un mes más. Quédate un mes más, no te voy a cobrar, el siguiente mes te voy a cobrar menos, algo así me habló. Y yo decía, pero tanto que nos costó sacarlo, hasta nos vio cómo estábamos llevando nuestras cosas y todo eso, pero al día siguiente así cambió. Y yo me puse a pensar, y mi mamá lo que me decía es de que si ya tomaste una decisión, esa decisión es la que tienes que hacer, no cambiar, que no cambiar a cada rato. Y yo veía, ¿no? Pero este versículo, aquí tengo una promesa que es Romanos 8:28, que dice, y sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan a bien, esto es, a los que conforme a su propósito son llamados. Acá dice, y sabemos que a los que aman a Dios, ¿qué significa? Que nosotros, bueno, confiamos en Dios, que los que confían en Dios, aman, que confían, que es similar. Todas las cosas les ayudan a bien. Entonces, todo esto, lo que me había sucedido, ese problema de haber cerrado la barbería y todo eso, fue para bien, me ayudó para bien. Y yo puedo ver de que Dios tiene un propósito con cada uno de nosotros, con todos, solo que a veces nosotros nos dejamos llevar, ¿no?, por un deseo, por un gusto o algo, pero Dios nos tiene preparado mejores cosas. Hay un versículo igual que recuerdo que cosas que ojos no vio, Son las cosas igual que nos tiene preparado para los que le aman. Y este versículo me llegaba fuertemente, el anterior igual pude testificar sobre este versículo y yo entendía pues, porque cada día aquí vienen, o bueno, yo vengo acá a la iglesia y tengo varios amigos que son clientes y ellos me dicen, ¿qué pasó con tu barbería? ¿Por qué lo cerraste? Y siempre, siempre es la misma pregunta, siempre es la misma pregunta, ¿por qué lo cerraste? ¿Por qué lo cerraste? ¿No vas a abrir de nuevo? Y todo eso. Pero por más de que me sigan preguntando, yo tengo aquí mi promesa que dice, y sabemos que a los que aman a Dios todas las cosas les ayudan a bien. Así que yo puedo estar tranquilo, la verdad, que sí pude abrirlo, sí me podía haber ido muy bien, pero sé que Dios tiene mejores planes para mí. Así que yo con esta promesa realmente quiero avanzar y quiero que seguir caminando junto a los siervos, junto a Dios, ya que sucedió este problema y me doy de cuenta, ¿no? Cómo Dios me está dirigiendo, me está guiando y la verdad puedo estar mucho más feliz. Ahora ya puedo comer mejor, ya puedo almorzar mejor, ya no sufro, ¿no? Porque ese era, y aparte de eso yo tenía igual como una preocupación que era el alquiler que cada mes venía. Esa preocupación ya no la tengo, ahora también puedo continuar con mis estudios y puedo estar más tiempo acá en la iglesia, que es lo importante para nuestra vida. Y así, hermanos, eso fue lo que me sucedió en sí. Ahora, también por la gracia de Dios se pudo realizar el seminario bíblico en mi casa. Y yo veía, ¿no?, cómo Dios trabaja en gran manera. Y yo siempre, bueno, en las noches oro, pido en sí para que Dios me pueda utilizar como un gran instrumento. Ahora, ¿qué es lo que sucedió? Pasa de que para el seminario bíblico nosotros invitamos, alistamos invitaciones, no solamente el volante que teníamos, sino alistamos invitaciones para colocar su nombre, todo eso. No sé si algunos de acá hicieron eso o algunas zonas, pero eso fue lo que hicimos con nuestro guía. Y la cuestión es que invitamos a personas que conocíamos, a veces igual en la calle, fuimos, nos reunimos, salimos, pero nosotros veíamos tantas personas invitamos en la calle, ni una persona de esas que invitamos vino. Pero la persona, hubo una persona, tengo un conocido que es un ingeniero, él tiene su instituto, y la cuestión es que él es ateo. Yo siempre alguna vez llegué a él lo conozco desde hace 4 años, y yo siempre alguna vez le llegué a hablar de Dios, pero él no me decía nada. Solo lo último que me dijo es que era ateo, y al final me volvió a decir que era ateo. Pero yo le llevé ese día, ¿no? Le llevé la invitación, ya que aproveché que estaba bajando acá en la iglesia, y le invité. Y en ahí decía ingeniero, y obviamente su nombre, y toda su familia. Le invité todo eso, y él estaba pues bien feliz, bien alegre estaba. Y me dijo, ya les voy a decir a mis hijos que vengan, aunque se van a reír de mí porque yo soy ateo. Y yo le dije, no importa, no importa, por más de que él sea ateo, todo eso, no importa, que venga. Y la cuestión es que él se apareció el día del seminario, vino y por la gracia de Dios recibió la salvación. Algo increíble, ¿no? Es poco creíble. El evangelista Josué pudo venir ese día. Él compartió, ¿no?, sobre cómo Jesús quitó todo el pecado de nosotros y cómo hay personas de que aún siendo justos, ya son justificados y todo eso, ellos siguen creyendo sus pensamientos, siguen creyendo, por más de que en la palabra esté escrito, por más de que ya se les haya compartido muchas veces, siguen creyendo. Pero al ingeniero se le pudo preguntar ese momento, después de que el evangelista haya compartido, ya que lo compartió tan claro, especialmente como para él siempre, y el evangelista, y el ingeniero, ¿qué es lo que respondió? Le preguntó, entonces, si todo esto fue así, ¿usted es justo o pecador? ¿Y qué es lo que dijo el ingeniero? Justo. Y después de eso pudo tener comunión con el evangelista, y yo veía, ¿no?, cómo Dios hace todas las cosas, mire, que ni siquiera parezcan posibles, las hace posibles. Y así, y después de eso ya pues acabo de hablar con el ingeniero, él entendió, vino con sus hijos, su hijo también entendió, les pude prestar la Biblia ese momento, todo eso. Y al momento de irse yo ni siquiera tuve que preguntarle, ¿le gustó o algo? Él me dijo, él se acercó donde mí y me dijo, me gustó, cualquier invitación que tengas, me invitas pues, me dijo. Y yo veía, ¿no?, cómo él estaba con un corazón dispuesto, él que era ateo, que no creía, que yo ni siquiera pensé que iba a venir, vino. Vino desde tan lejos, ya que mi casa es muy lejos, la verdad, mi casa es pues, lejísimos. De acá de la iglesia 1:30 horas debe ser, si es que hay trancadera. Pero él se sacó el tiempo, se tomó el tiempo y pudo venir a asistir. Aunque fue la última noche, pero pudo asistir. Y además para este gran seminario bíblico también, de igual forma, ya le hablé y él va a venir y espero que así igual a todos los invitados que tengamos podamos recibir con un corazón dispuestos, darles la bienvenida, poder compartirles, ¿no? Seguir expresando, ya que su vida de creencia tiene que seguir creciendo, hay que fortalecer. Y nosotros podemos seguir expresando, ¿no? Cómo también recibimos la salvación cada uno. Pero así yo veía, ¿no? Cómo Dios trabaja, la verdad. Y estoy muy feliz, estoy muy contento porque igual sé que Él va a ser un gran siervo, igual va a estar acá juntamente con nosotros. Tal vez no está ahora, pero sé que en el futuro va a estar, ya que pudo escuchar la palabra y además pudo creer. Con eso Dios va a trabajar en su vida y estoy muy seguro y además estoy muy feliz porque Dios está siempre, siempre está con nosotros, siempre está presente en acá y nos muestra de las diferentes maneras y sería todo, todo, hermanos. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar las presentaciones del coro, ¿sí? Coro Nueva Alegría. Van a cantar 2 alabanzas. El himno número 232, Gloria del Cielo, mi alma llenó. Y el himno número 106, Mi Dios y yo. Voy a pedir aquí a todos los hermanos, por favor, especialmente a los hermanos que están en la parte de atrás, las hermanas pueden pasar aquí adelante, hay espacios disponibles, ¿sí? Y también voy a pedir que puedan ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Esto para no causar interrupciones durante la prédica. Amén, hermanos. También vamos a saludar a los hermanos que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia y extenderles un abrazo a distancia y esperar que en algún momento también lleguen aquí a la iglesia e invitarles a la visita del pastor Pablo Shin. Vamos a recibir con fuertes aplausos, por favor, al coro Nueva Alegría. Gloria del cielo. Andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada del mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. Amén. Vamos a escuchar la parte más importante. Vamos a invitar a Evangelista Justo. Para esto voy a pedir que todos los hermanos saquemos nuestras Biblias. Amén, hermanos. Vamos a invitar, ya que aprovechando la visita de los ministros, Evangelista Justo, quien está ministrando la iglesia de Chulumani. Adelante, Evangelista. Para recibir a nuestro pastor, Pastor Pablo Shin, ¿verdad? Estamos muy agradecidos a Dios. Esta noche vamos a buscar la Biblia en el libro de Romanos, capítulo 3, versículo 21, vamos a compartir. Romanos, capítulo 3, versículo 21. Sí, voy a leer. Pero ahora, aparte de la ley, se ha manifestado la justicia de Dios, testificada por la ley y por los profetas. La justicia de Dios por medio de la fe en Jesucristo, para todos los que creen en Él, porque no hay diferencia, por cuanto todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios, siendo justificados gratuitamente por su gracia, mediante la redención que es en Cristo Jesús, a quien Dios puso como propiciación por medio de la fe en su sangre, para manifestar su justicia a causa de haber pasado por alto en su paciencia los pecados pasados, con la mira de manifestarse en este tiempo su justicia, a fin de que Él sea el justo y el que justifica al que es de la fe de Jesús. ¿Dónde pues está la jactancia? Queda excluida. ¿Por cuál ley? ¿Por la de las obras? No, sino por la de la ley de la fe. Concluimos pues que el hombre Jesuspi creejta cheqan runapaj qhawananpaj. Chayrayku kunanqa maypitaq kasan runan hatunchakuyninri? Chayqa wikch'usqaña imarayku leyta hunt'asqankuraykuchu mana astawanqa creesqankurayku. Ajinapi yachanchej creynejta runaqa cheqan runapaj qhawasqa kasqanta manataq leyta hunt'arqankuchu. Diosqa judiospaj Diosnillanchu, manachu mana judío kajkunatapis Diosnillantaj, cheqamanta paykunajtapis Diosnillantaj. Diosqa ujlla payta. Sumanakaykisipta hanipi walip kayatante nukaman hay uka kimsa qalqon mara usutanja uka warmisa flujo de sangre ukan usutanwa hani upaj sumsarnaqañ pirkante Puchukanku yawarisapa p'unchapayqa uka wilawaq may pirwarkipi tuksarakiqa uka sarnaqawisa kunhamaspas aniwa uka sumsarnaqañ pirkarakitiq upaqstay taqachimapampirakiwa qolla Charayku payqa tukuy qolqenta payqa gastarqa mana imayuq kanankama thanikunanpaq. Pay cuenta qukurqa manaña atisqanta sanuyayta payqa yacharqa Jesusta chay p'achallantapis llanqharima ñuqaqa sanuyasaq nispa. Ñuqa kayta nayaq kampu tuqinpi hilawarakta. Nanakaq tunka hilapaqpi suqta yuqallu pusi warmi tatitu akllitayna qhispi churapaqrakita nakara akllisipaqtiyutaka familia jara taqikunaymanpi aptarakinqa hanwal t'awinaka sartarakina. Ñuqayku familiaykuta qhawarispa chay pueblo ukhupiqa mana allinchu karqa, allin qhawasqataqchu karqa. Mana karqachu imapis ñuqayku sumaq qhawarikunaykupaq. Chantapis mana allintachu kawsaq kayku, tataypis askha problemasniyuq karqa, runaspis señalawaq kayku, mana ñuqayku hina tiyanaykupaq, hina qhawawaq kayku. Hinata ñuqa yuyakuni, tukuyniyku católicos karqayku, ñuqayku paqarikuyku Iglesia Católicapi, chantapis chaypi wiñayku, mana yacharqaykuchu ni imatapis evangeliomanta ni hayk'aq Bibliatapis ñawirisqanichu. Pero hinapis Dios misericordian kasqa ñuqaykumanta, ñuqaypata hatun ch'ampay karqa. Chaymanta mana ñuqa lluqsiy atirqanichu, ñuqa familiayta yanapanaytaqa astawan mana allinpi paykunaman churarqani. Hinamanta ñuqa hinapi huk autota chocarpayarqani, casi wañurqani. Chay auto nitaq ñuqallaykutaqchu karqa. Karqa waq runaqta chaypi wawqiy taxita hina llank'arichisarqa. Ñuqataq waqman chay llavesta haywanay karqa llank'ananpaq. Pero ñuqari chay autota hap'ispa ñuqa taxita hina llank'achisarqani. Mana yacharqanichu callista, nima yacharqanichu. Hinapi accidente karqa. Casi wañurqani chaypi. Y chaynejta sulk'ay casi carcelman yaykun. Chanta iskay chunka phisqayuq puntusta siraykuwarqanku, volante wiksayman takawarqa, autopis q'alata deshacerpakurqa, chanta postewan ñuqa chocarqani. Ñanqa tullu karqani, phisqa chunka phisqa kilos pesaq kani chay pachaqa, hinamanta salvakurqani. Ñuqa autota qhawarispa chay hina destrozasqa kasaqti qhawaspa, ay ñuqa wañunay karqa nispa qhawarqani. Chay rato ñuqa wañuy munarqani, yacharqani imaynatachus familiay tiyasqanta, imaynata kunan hina huk autota pagasaqku nispa. Chantapis paganayku tiyan chay wata manchay hatun ch'ampa karqa chayqa. Hinapi mamaymanta yuyakuni, wasipi alquilerllapi tiyaq kayku, iskay cuartiyuqta, nitaq chay alquilertapis pagayataqchu kayku, chay mamay lluqsipurqa, hermanipis casi carcelman yaykun chaynejta, ñuqapis wañusarqaniña hospitalpi, manchay hatun karqa chay ch'ampaqa. Chay llakiynejta, chay manchayta llakichiwarqa. Chanta ñuqaqa tiyaywan iglesiaman riq kani, kutiriytawan iglesiaman riq kani. Bibliata ñawiriq kayku, takiq kayku y allin kasarqani. Iglesiaspa kasaspa allin kaq kani, pero wasiman kutirispa watiqmanta llaki chayamullaqtaq. Ñuqa yacharqani sunquypi hucha kasqanta, hatun hucha karqa. Chay huchayrayku tukuy familia sufrisarqa. Chay tiempopi ñuqa yuyakuni, chantapis ñuqa trabajomanta cambiakurqani, chanta cuadrosta vendey qallarirqani, pinturasta, oleopi ruwasqata, callepi chayta vendeq kani Santa Cruzpi. Chayta vendespa ñuqa ñawirisarqanipuni Bibliataqa. Ñawiriq kani kanpis Bibliataqa may yacharqanichu imatapis, ñuqa ñawirillaq ñawirillaq kani. Ñuqa t'ukuriq kani kay creencia kawsayqa uj askha imasta ruwaspa, ofrendaspa, diezmaspa, chanta allinta kawsaspa hanaq pachaman rina. Ñuqa hinata kawsayniyta apaykachisarqani. Pero ñawpa kawsayniy libre yana karqa, mana chay auto chocasqallaychu, mana familia llakiyman churasqallaychu, chantapis askha huchasta ruwarqani, chay condenawaq ñuqata, chayrayku huchayuq karqani. Mana atiqchu kani Diospaq ñawpaqinpi sayariyta. Y tukuy imata ruwaq kani kanpis iglesiapi, pero sunquy ukhupi ch'usaq kasarqa. Hinapi uj runawan chaypi tinkurqani, pay qhawawan Bibliata ñawirispa, chanta pay watuwarqa. Qan justuchu kanki pecadorchu nispa. Mana hayk'aq hinata ñuqata watuwarqankuchu, ñuqaypata sutiy justo. Mana sutiymantachu payqa watsawarqa, mana chayqa espirituymanta watsawarqa. Payqa watsawarqa ñuqa taripasqaytachus manachu salvacionta chayta. Ñuqa suqta watataña iglesiaman sarqani, ñuqaqa yachaqasqani allin kanata, allinta tiyayta, oraspa, Bibliata ñawirispa, allin ruwaspa, pitaq payta chayta mana yachanchu? Colegiopi chayta yachachiwanchis moralmanta, universidadpipis. Maypichus uj estudian chay chay imaynatachus kawsanata yachachiwanchis, imaynatachus chukunata, imaynatachus mikhunata, tukuy chayta yachachiwanchis. Pero sunquy ukhupi mana karqachu chayqa. Ñuqa yacharqani huchayuq kasqayta, pero chay tukuy imata ruwasqani iglesiapi ofrendarqani, sirvisarqani, mana niyta atirqanichu mana huchayuq kasqayta. Payqa watuwarqa qan justuchu huchayuqchu kanki nispa. Ñuqata hina watusawarqa chay wiraqochiqa. Ñuqa huchayuq kani nini chay imayna kanqa, imapaqtaq sirviman kay chhika watas ñuqa iglesiaman risqay. Kunan tukuy ima ruwasqaytachu chuqasaq nispa t'ukurirqani. Ñuqa rini iglesiaman sirvini, ofrendani nispa. Qanqa justuchu kanki, huchayuqchu kanki nispa niwarqa. Chanta ñuqa nirqa, ñuqa rini iglesiaman ofrendani, sirvini nispa. Mana qanqa entiendesawankichu niwarqa. Ñuqa watusayki qanta justuchu pecadorchu kasqaykita nispa. Ñuqa plazapi uj esquinapi vendeq kani cuadrostaqa. Chanta ñuqa tukuy huchayuq kanchis, tukuy pecadores kanchis nispa paytawan nisqani. Ñuqa paytawan nirqani, tukuy pecadores kanchis nirqani. Ama qanqa tukuymantachu parlay, qan Diospaq ñawpaqinman chimpay nispa niwarqa. Ñuqataq huchayuq kani, pero 16 watataña iglesiaman sani nispa. Imapaq sirvin chay, imarayku qan huchayuq kanki niwarqa. Chaypi ñuqa wañurpachuwarqa, huchachakuni chanta huchayuq kani, sapa p'unchay phiñakuni, llullakuni, wakin kuti espiritual kani, campañasman rini, aleluya, gloria a Dios nispa qhaparini, wasiman chayaspa, casadoña karqani warmiwan. Warmi ima mana iglesia gustaqchu. Ñuqa espiritualmente kusisqa kasarqani, wasiman chayaspa warmi mayman rinki nispa niwaq. Ñuqa chayaq kani, niraq wasiman risaspa, esquinapi qunqurikuspa Diosta alabakaq kani. Ñuqa espiritual kaq kani, predicarqani, chayrayku kusisqa kasarqani, pero wasiman chayaspari warmi q'alata fregarpayaq, warmiwan maqanakuq kani. Seguro ripunkicha chaywan haqaywan nispa niwaq, pero ñuqa ni piwanpis ripuchu kani, mana chayqa iglesiaman riq kani. espiritual emoción chaypi tukukapuq wasiman chaytawan watiqmanta huchayuq kasarqani, huchasapa karqani. Ñuqa chayta hina ruwasarqani. Allin allin ruwayniywan tukuymanta allin ruwaspa hina ñuqa ruwasarqani. Pero watiqmanta arenapipis sayarichiyman, t'iwpatapipis sayarichiyman wasita hina. Wayra hamuq chayta urmarpachiq. Chanta kay kay runa gustawaq visitanawan. Payqa palabrata compartiwaq. Chanta pay niwaq imaraykutaq qan huchasapa kanki nispa. Ah, ñuqa huchachakuni chayraykum. Mana qanqa mana imatapis Bibliamanta yachankichu niwaq. Imaynataq yachayman ñuqa suqta watata Bibliata ñawirini nispa naq kani. Qan rinichu huchasapa kanki nispa. Maypitaq nin qan huchayuq kasqaykita, hucha ruwasqaykita, mana ñuqa yacharqanichu imaraykuchus huchasapa kasqayta. Ñuqaqa sapa p'unchay huchata ruwaq kani chayrayku huchayuq kasqayta yarqani. Payqa Romanos 5 t'aqaypi 16 chijllaypi payqa chayta ñawiripuwarqa, chayta qhawachiwarqa. Chayta ñawirisunkunan. Romanos 5 t'aqapi 16 chijllaynita ñawirisaq. Diospaq quwasqanchik regaloqa mana chay uj runa huchallikusqan hinachu. Chiqamanta juicioqa hamun uj k'ata hucha qhipanta runas huchachasqa kanankupaq. Salvaciontaqri huchasapas qhipanta hamurqa chiqan runapaq qhawasqa kanankupaq. Bibliapi nin juicio hayk'a huchasmanta hamusqa? Ñuqa uj kaq Corintios libropi 15 22 nin Adán niqta tukuy wañunku y Cristo niqta tukuy kawsarinku. Kay Romanos 5 9 t'aqayninpimataq nin uj runa mana kasukusqanrayku tukuy runas huchayuq rikurinqanku. Runasqa kay pachapi kay Bolivia suyupi nasakuqkuna paykuna manuyuqña kanku. Paykuna mana gastankuchu kanpis, pero paykuna manuyuqña kanku. Imarayku paykuna manuyuq kanku? Constitución niqta paykuna paqarikuspa manuyuqña nasikunku. Chaypi ñuqa yacharqani mana huchasapachu hucha ruwasqanraykuchu, mana chayqa huchayuqña paqarikun runaqa. Chayta qhawarispa ñuqa manchay hatunmanta qhawarirqani, mana ñuqa yacharqanichu huchayuq kasqayta. Chanta waqchillayta pay nillawarqata kaypi uqllamanta parlasawanchis, ¿sí? Juicio niqta uj kaypi nisawanchis huchamanta parlasawanchis, mana huchasmantachu. Kay Romanos 5 t'aqapi 12 chijllayninpi nin uj runaraqta hucha kay pachaman yaykumurqa, hucharaykutaq wañuypis tiyan, ajinamanta wañuyqa tukuy runasman chayarqa, tukuyninku huchallikusqankurayku. Bibliapi niwanchis uj hucharaykulla ñuqaqa huchasapa kasqani. Y tukuy huchallikusqanku tukuymanta kaypi parlasawanchis, chantapis ñawpaqmanta parlasawanchis. Jinamanta ñuqa huchayuq kani, chiqamantapuni ñuqa pantasqa kasarqani, mana yacharqanichu imaraykuchu huchayuq kasqayta. Kay runa masi hinata yachachisawarqa, payqa nisawarqa ñuqa paqarikusqayta huchayuqta. Chantapis pay yachachisawarqa ñuqa ruwasqayrayku, allin tiyasqayrayku, hinamanta Diospaq munayninta ruwasqayta. Pero kay Romanos 7 14 chijllayninpi niwanchis yachanchik leyqa Diosmanta churasqa kasqanta, ñuqari aychaymanta kaspa huchaman qusqa kani. Kaypi niwanchis ñuqa huk runa vendesqa huchaman kasqayta. Entonces imata ñuqa Diosman qoymanri? Ñuqaqa Dios yachan, chayrayku mana imata munanchu ñuqamantaqa. Ni Carlosmanta, ni Justomanta, ni Carmanta, ni ima munanchu Diosqa. Romanos 15 t'aqaypi, 23 Dios yachan justiciata, santidad, perfeccionta munan. Chayta mañasunkichis Diosqa. Diospa carácternin mayqanta kasan? Diosqa santo, cheqan, chantapis justo. Pero payqa ñuqata mañasawan ley neqta ñuqa funt'anayta chay kawsayta. Pero ñuqa aychayqa mana saqiwanchu leyta funt'ayta, chayrayku aychaman vendesqayta, huchaman vendesqa kasqayta niwan. Ñuqa pastorpis kayman, sacerdotepis kayman, imapis kayman, ima cargopis kapuwachun iglesiapi, aychayqa mana cambianchu título neqta. Dios yachachisawan ñuqa uj runa wich'usqaña kasqayta, kay ñuqapaq hatun yachachiy karqa. Chaypi ñuqa yachayatarqani, ñuqa huchayuq kasqayta, ñuqa huchayuq ña paqarikusqani. Chayta qhawayatarqani, Dios munarqa ley neqta, Diospaq munaynin neqta, Dios huk requisitosta churawarqa ñuqaman. Ñuqa niyman chay manzana sach'aman, chay manzana sach'ata ñuqa niyman guayabata poqochiy nispa. Qonqachu wataman? Mana qonqachu. Imarayku? Ñuqaqa cha tarpuniña manzana saphita. Manzana mujuta churani, chay mujumantaqa manzana sach'a lluqsinqa. Bibliapi nin, Bibliapi niwanchis Etiopía chay negrito Africamanta aychantaqa yuraqyachinmanchu, jabonwanpis mayllakuchu, lavandinawanpis mayllakuchu, cambianqachu manachu? Mana nin Bibliapiqa, mana cambiayatinchu. Leopardo manchasninta cambiatinmanchu nillataq nin. Ñuqanchis kay mana allin ruwayman yachasqa allin ruwayatsunmanchu, ari ñuqanchis ninchis. Ñuqanchis mana Bibliata riqsinchischu, chaypi cuenta qukurqani ñuqa huk ignorante runa kasqayta. Chay ratupi ñuqaqa uyariyatirqani kay runa masita. Ñuqa payta qhawaspa huk angelta hina qhawaq kani, wow nispa. Tukuy ima niwasqanta ñuqa mana yacharqanichu. Ñuqa sumaq t'ukuriq kani kayta uyarispa. Ñuqaman Dios leyta churawarqa, qankuna yachankichischu huk pactota kasqa. Ñuqaspata tiyan iskay pacto Bibliapi chiqapunchari, huknin kaq pacto, iskaynin kaq pacto mayqan kasan? Iskay huk kaq pactopi Dios mañasawanchis, mañasan runas imatataq mañasan? Santidad, justicia, perfeccionta. Santo kay ñuqa hina nispa, santo runari santochu kayta munan, huchasapachu kayta munan. Tukuy Israelmanta lluqsiqkuna israelitasqa pichus chayman pitaq yaykun chay prometida hallp'aman, ni pipis, ni pi funt'ayatinchu kay leytaqa. Chay Dios leyta qorqa Moisesman, chay p'unchaypi paykuna funt'asaqku nerqanku, pero chay p'unchaypi 23,000 israelitas wañurqanku. Yacharqankichu qankuna chayta? Paykuna funt'ayatarqankuchu kay kamachinasta? Moisesqa kay leyta mana funt'aykarqankuchu. Mana atikunchu, ñuqanchispaqpis mana atikunchu funt'achayta. Imarayku? Mana ñuqanchis kallpakunchischu nichu, mana hinachu tukuy runas orasan, ayunasanku, Bibliata ñawirinku, paykuna funt'ay munasanku. Pero runa manas chay santidadta Diospata taripay atinkuchu. Imarayku? Ñuqanchis heredanchisña huchata, condicionninchis choqasqaña kasan. Romanos 15, 23 chijyayninpi niwanchis, Dios kaypi parlasunchis. Tukuy runas huchallikusqankurayku, paykunaqa Diospa hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Dios kaypi nisawanchis ñuqa Diospa gloriamanta wich'usqaña kasqayta. Imaraykutaq kayman choqasqa kasani, mana ñuqa Diospa munayninta funt'ay atinichu. Chayrayku Ñuqa cuenta qukuni mana atisqayta chayqa, chayqa kashan uj kaq pacto. Qankuna Jeremías librota 31 t'aqapi 31 chillanin llawinki chaypi pactomanta chaypi parlasawanchis. Chaypi nisawanchis mana ñuqanchis mana qankuna atinkichischu hunt'ayta chaymanta. Jeremías Dios munan ñuqanchista uyarinanchista, pay ruwan ñuqanchis niqta, pay ñuqanchis niqta haywakun pagananpaq Diospaq mañasqanta. Huchamanta pagana mayqan kashan wañuy. Jesucristo hamun pay munan pagayta chay preciota huchanchisrayku. Romanos 15 t'aqapi 21 chijllayninta qhawarisun. Kunanri Diosqa rikuchin imaynatachus runata chiqan runapaq qhawasqanta mana leyllawan, chaymantataq leypis profetaspi testigo hina willanku. Ñuqanchis mana hunt'ay atinchischu leyta transgresor hina qhawasqa kanchis chayrayku ñuqanchis t'akasqa kanchis Diospaq qayllayninmanta. Dios manaña runaq ruwayninta munanchu, ñuqanchispata mana condicionninchis kanchu chayta hunt'ay atinapaq. Chayrayku kay leymanta hawapi wakichirqa Dios. Imata wakichirqa? Kuna kaypi ñawirisun, Diosqa runasta chiqanpaq qhawan creeniqta, Jesucristopi payqa chayta ruwan Jesuspi tukuy creeqkunapaq, imaraykuchus tukuy uj riqllata kanku. Dios imata munan? Feyninchista munan. Manaña Diosqa mañasawanchischu qankuna leyta hunt'anaykichista, qankuna tama condición kanchu, ima kapuwanchischu condicionichis. Chayrayku Dios justiciata wakichirqa, Diospa justicianta wakichirqa. Jesucristo hamuspa pay hamun Diospaq munayninta hunt'aq, mana payqa munaynintachu hunt'aq hamun. Mana chayqa tatanpaq munayninta hunt'aq hamun. Tatanpaq mañasqanta hunt'aq hamun. Jesucristo kay pachaman yaykumuspa imata ruwarqa? Qhawarisun. Hebreos 5 t'aqapi qhawarisun. Hebreos 10 t'aqapi 5 chishayninta tarinkichu chayqa ñawirisaq. Chayrayku Cristoqa kay pachaman hamuspa Dios tataman nerqa, mana uywa wañuchisqata nitaq haywanasta munarqankichu, mana chayri ñuqapaq aycha cuerpota wakichipuwarqanki. Uywa wañuchisqa qhulachinasta hucharayku haywanastapis mana munarqankichu. Chanta nerqani kaypi kashani imaynatachus ñuqamanta qillqasqa kashan libropi, Diosniy munayniykita ruwaq hamuni nispa. Ñawpaqta pay nin, mana munarqankichu haywanasta ofrendasta uywa wañuchisqa qhulachinasta hucharayku haywanasta ima nispa, chaykunaqa leyman hina haywasqa kananku karqa. Chanta nillarqataq kaypi kashani Diosniy munayniykita ruwanaypaq nispa. Ajinamanta ñawpaq kaqta tukuchin qhipa kaqta cuentamanta churananpaq. Pay nin, tatay imarayku saqirpawanki nispa. Jesucristopis nerqa, kay copa pasachu ñuqamanta mana voluntadniy ruwakunchu. Jesucristo hamu hunt'aq Diospaq mañasqanta, Diospaq munayninta. Mayqintaq Diospaq munaynin karqa? Dios munarqa runas huchamanta lluqsinankuta. Chayrayku Jesucristota propiciacionta hina churarqa. Pay q'ipirikun tukuy huchasninchista, tukuy pecadonchista, tukuy ruwasqasninchista, tukuy imata Cristo q'ipirikun. Pay hap'isan ñuqanchisniqta. Chay paga pecadomanta Mayqenta kasan? Wañuy. Jesucristo rinan karqa junt'aj ñuqanejta. Chay iskay kaq pacto kasan. Mayqenta chay iskay kaq pacto kasan? Qankuna imatachu ruwanaykisan? Romanos qhawarisunchis. Romanos 15 t'aqapi 25 chijllayninta qhawarisun. Kaypi nin, Jesusta Dios tata churarqa wañuyninwan runasta allinyachinanpaj llawarninpi creerniqta ajinapi justicianta rikucherqa pacienciawan tukuy ñawpa juchasta mana jasut'ispa. 26 nin, chayta ruwarqa kay p'unchaykunapi justicianta rikuchinanpaj Jesuspi creeqta cheqan runapaj qhawananpaj. 27 chayrayku kunanqa maypita kasan runa hatunchakuyninri? Chayqa wikch'usqaña. Imarayku? Leyta junt'asqanraykuchu? Mana, astawanqa creesqanrayku. Kaypi nin, maypita kasan hatunchakusqan runaqta? Kunan p'unchay runasqa mana yachankuchu Jesucristo obran ruwasqanta, yachankupis, pero paykunaqa chaqrusanku uj kaq pactuta iskay kaq pactuwan. Mayqanta kasan uj kaq pacto? Jesucristo hap'in, pay funt'an, pay pagan, chay iskay kaq pacto kasan. Uj kaq pacto Dios mañawanchis runas funt'anankuta. Dios atinchu manachu? Runasqa nasikurqa huchayuqña. Mana pay mana kallpakusqanraykuchu tukuy runas orasanku, ayunasanku, Bibliata ñawirisanku, pero santidad kanchu paykunapi? Génesis 6 t'aqapi Dios runasta qhawarispa imaynata qhawarqa? Paykunamanta saqra ruwayllapuni lluqsisqanta. Mana kaypiqa imayna clase socialmantapis kachu. Runaq sunqunmantaqa saqra ruwanaqlla lluqsin. Dios chayta yachaspa mana imatapis suyarqachu runamanta. Chayrayku tukuy t'aqasqas kasarqanku Diosmanta. Kaypi justificasqa kay Romanos 15 t'aqapis kay 13 nin, tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Imaraykutaq t'akasqa kanchis? Ñuqanchis herenciamanta hina hap'inchis kay huchasta Adanmanta pacha. Pero iskay kaq Adanpita kasan Jesucristo. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesucristo niqta Dios imaynata ñuqanchista niwanchis? Justificado, santo, perfecto, mayllasqaña kasqanchista. Imaynata ñuqanchis Diosman chimpananchis tiyan? Diospa ruwasqanwanchu ñuqanchis ruwasqanchiswanchu? Mana chayqa Jesucristo ruwasqanwan ñuqanchis chimpananchis tiyan. Chayrayku imarayku runa hatun yachakusan nispa niwanchis. Ñuqa ayunani, orani, Bibliata ñawirini. Hinata ñuqa a veces tinkuni kanpis hina runaswan ñuqa paykuna hina karqani. Ñuqa qunqurikuspa orani, ayunani nispa. Pero Santiago iskay t'aqapi chunka achikllanipi imata nin? Maypitaq hina qillqasqa kasan? Santiago iskay chunka t'aqapi imaynata niwanchis? Sichus pillapis tukuynin leyta kasuspapis leyta ujnin kamachisqallantapis p'akinman chayqa, chay runaqa tukuynin leymanta huchachasqa rikurin. Ñuqanchis sentenciasqaña kanchis tukuyma ruwasqanchisrayku. Ñuqanchis niraj hucha ruwasaspa huchayuqña karqanchis. Adán huchachakusqanmanta pacha. Maypitaq kaypi kasan jactancia niwanchis. Chayqa chuqasqaña t'akasqaña niwanchis. Ñuqanchis hatunyaq kanchis ruwasqanchisrayku. Ñuqa kayta ruwani, haqayta ruwani, allin ruwani nispa. Tukuy chay chuqasqaña niwanchis hawapiña nispa. Imarayku mayqin ley niqta Chay obras leynejtachu o feynejtachu? Feynejta kasan, cheqapunchari waqi ñuqanchis salvo kanchis, gracian nejta, qankuna ruwasqasniykichista qhawarispa, sapa p'unchay kawsaynikichista qhawarispa qankuna santo kani niyta atiwaqchischu? Hebreos chunka t'aqata qhawarisun. Hebreos chunka t'aqapi chunka chiqllayninpi nin. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik. Jesucristo cuerpon wiñaypaq huk kutillata haywasqa kasqanrayku. Kaypi niwanchik, no? Jesucristo cuerponta haywan huk kutillata wiñaypaq. Imaynatataq Dios ñuqanchista qhawawanchis? Pichus creejta payqa huk santificasqa runata hina qhawan. Mana iman imanasqata qhawanin. 14 chillaynin qhawarillasuntaq. Imaraykuchus payqa huk kuti haywasqallawan Diospaq t'aqasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Dios imaynata qhawawanchis ñuqanchista? Chiqan runasta qhawawanchis. Dios ñuqanchista chiqan runas qhawawanchis. Israelitas Egiptomanta lluqsimusaqtinku tukuynin ujnin kaq plagan ima karqa, tukuy ñawpaq miraynin primogéniton wañunan karqa. Chayrayku paykuna punkunkuta llawarwan hawinanku karqa. Chaypi aychata corderota wañuchispa mikhunanku karqa. Chay postesta punkusninkuta ima hawinanku karqa llawarwan, chay corderoq llawarninwan. Chaypi karqa huk runa tal vez religioso, mana ñuqa pintasachu, ñuqa más bien alabasaq Señorta nispa, hinatacha t'ukuriman karqa. Nichus llawirwan hawiman karqa, payqa takisan kanpi himnusta Señorman. Payqa kawsanchu wañunchu. Pero Dios nin llawarta qhawaspa chiqanta pasapusaq nerqa. Dios imata nerqa? Llawarta qhawaspa ñuqa chiqan pasapusaq nerqa. Romanos librota qhawarillasuntaq tawa t'aqapi suqta chillayninpi. Davidpis nillantaq imayna kusikuyniyuqchus huk runapitachus Diosqa chiqan runapaq kasqanta qhawan. Kaypi kay justiciaqa mana obraswan kasan. Cristo crucificasqa kasaqtin chay suwas ujnin pañanpi ujnin lluq'inpi kasarqa. Lluq'inpi kaq imatataq nirqa? Romanosqa yachankichis qankunapitataq romanos crucificasqata wañuchiq kanku? Chaypi chay wañuchiq runastakuna chaypichus rebelakuq Cesarman chaykuna sentenciasqa karqanku cruzpi wañunankupaq. Chay runaqa tukuy kawsayninpi payqa runata wañuchiq waqachiq runasta manchay millay kawsaynin karqa chay runaqta payqa huchallapipuni kawsaq. Pero p'unchay Diosta payqa qan Diospaq wawanchus kanki. Diospaq wawanchus kanki chayqa salvakuy ñuqatapis salvaway nispa. Pero Jesucristo chayta uyarispa imatataq nirqa? Maymatapis nirqachu. Pero chayta qhawaspa ujnin kaq suwaqa nirqa ñuqanchisqa chayqapuni kay castigo ñuqanchispaq kasan ñuqanchis mana allintachu ruwanchis. Payqa yacharqa tukuy saqra ruwasqanta. Pero kay runarima imatapis ruwanchu nispa. Mana ima ruwasqanrayku payqa wañusan nispa. Chay uj suwaqa yacharqa Jesús huchanrayku wañusqanta. Chayrayku pay nirqa Jesús yuyarikuy reinoykipi kasaspa. Imare chanta nirqa chiqatapuni niyki qan ñuqawan khuska kanki kunan tarde nispa. Imata ruwarqa chay suwa? Payqa creellarqa Jesuspi. Kay Romanos libropi niwanchis maypitaq jactancia kashan nispa? Obraspichu o feypichu? Kay 30 28 niwanchis ajinapi yachanchej creynejta runaqa cheqan runapaj qhawasqa kasqanta manataj leyta junt'asqanraykuchu. Ñuqanchis salvo kanchis feynejta. Amén, wawqimasis. Ñuqanchis salvo kanchis feynejta. Dios quwanchisña Espíritu Santuta, Dios quwanchisña gracianta, ñuqanchis chayrayku manaña juchayuqchu kanchis. Imarayku Jesucristo llawarnin nejta Romanos 4 t'aqapi 6 y 7 chillaninta ñawirisun. Davidpis nillantaj imayna kusiyniyojchus uj runapitachus Diosqa cheqan runapaj kasqanta qhawan, chay runa ni imata ruwasqanllaraykulla pay nin kusikuyniyojmin kanku sajra ruwasqasninkuta Dios pampachajtin juchankutapis qhatajqojtin. Kaypi niwanchis pecado Judajpata imawantaj chay juchasta altar astaspi qhelqasqa kasan juchasqa Israelpata Judajta imawantaj chayta jawiykurqanku llawarwan chay llawar coagulakun chay ch'akirpayan chay ñawiriyatsunmanchu manachu chay qhelqasqa kasqanta manaña chayta ñawiriyatinchikchu porque llawarwanña jawisqa kasan. Kikillantataq Señor Jesucristo llawarninwan jawiykun tukuy juchasninchista. Chayrayku Dios kay wawqinchis Henryta qhawaspa imaynata Dios qhawan uj runata payqa wawanpaj llawarillanta qhawan imay qhawakuyatin llawarlla qhawakun Diospaj llawarnin cheqa justo santo chayrayku hermano Henryta Dios qhawan imaynata qhawan justo santo cheqan kajta Dioslla qhawayatin Jesuspaj llawarninta chay llawarwan jawisqaña kasan sonqon chayrayku nin Dios imaraykutaj altarpi astasta qhawarqa chaypi Judajta qhelqasqa juchasnin kasarqa Dios chayta qhawaspa juchata qhawayatinchu manañachu manaña qhawayatinchu Señor Jesucristopis payqa jawiykun juchasninchista llawarwan chayrayku Dios mana ñuqanchista juchayuqtañachu qhawawanchis. Kunan uj chillatawan ñawirisunchis Hebreos libropi 9 t'aqapi 28 chillanita qhawarisun. Hebreos 9 t'aqapi 28 chillayninta ñawirisun. Ajinallatataj Cristopis uj kutillata jaywasqa karqa ashkha runaspa juchasninkuta pichaspa apananpaj iskayka jamuyninpitaj mana juchata apananpajchu jamonqa mana chayqa payta suyajkunaman salvacionta qonanpaj. Kay iskay kajninpi mana payqa imatapis qhawananñachu tiyan juchayuqkunapaj payqa jamonqa apakapunanpaj mana juchayuq kajkunata. Dios qowanchis ñuqanchispata tiyan compromiso cristianos hina ñuqanchis justiciata willananchis tiyan kay allin kajta allin willayta apaykachananchis tiyan apananchis tiyan. Ñuqanchispatapis kay kamachiy tiyan chay compromiso tiyan sociedadwan ñuqanchispata mayqinta kasan kay compromiso kay evangeliota apay waj suyusman tukuy qallupi tukuy qallusman tukuy runasman tukuy k'uchusman apananchis tiyan kay evangeliota willarinanchis tiyan chayrayku ñuqanchis kay evangeliota willayatinchis cheqapunchari wawqimasis chayrayku ñuqa wawqimasiswan Chulumanipi parlani hermano ñuqanchisqa kay iglesia kapuwanchis Chulumanipi kayqa mesón kay lugarman chayamunanku tiyan runasqa uyarej kay evangeliota pero ñuqanchis uj alquiler pagasanchis kay nejta kay lugar nejta chay alquiler paganchis chayqa ñuqanchis radio nejta transmitisanchis televisión nejta transmitisanchis chayqa gratischu pagananchis tiyan Chay compromiso ñuqanchispata, chayrayku ñuqanchis willasanchis kay evangeliota runasman. Amén, wawqimasis, kaypi runas iglesiaman chayamuspa chukuyatinku, uyariyatinku kay palabrata, uyariyatinku kay evangeliota, kay allin kaq noticiasta. Señor, tukuy huchasninchistaña pampachasqanta. Kay evangelioqa ñuqata familiaytapis cambiarpayan kawsayniykuta. Mamay ni hayk'aq wasin karqachu, pero Dios wasinta qon. Kunan wawqimasisniypis sumaq tiyanku, sirvisanku iglesiapi, wakinkunapis kasanku apoyaspa, sirvispa. Imarayku, Dios quwayku hatun gracianta. Amén, wawqimasis. Imaraykutaq Dios salvawanchis? Ñuqanchis yachanichpaqchu imantachus Cristo wañun chaypaqchu? Mana. Qankuna t'ukuriychis, qankuna sentenciado kasawaqchis. Chay silla eléctricamanpis wañuq rinaykichisman hina. Pero qankuna niqta waq wañun. Qannaqta ñuqa wañusaq niwasunman chay. Chay runachus qannaqta wañun familianta saqaspa. Nichu qankuna familiaykichiswan agradecimientowan atiendiwaqchis, kawsaynikichista salvasunkichis. Kapsunkichis agradecimiento chayqa sirvinkichischu manachu? Sirvinkichis, imaraykuchus chay runa qan niqta kawsayninta qon. Señor Jesucristo llawarninta t'aqaspa, mana mich'akuspa Dios wawanta haywan ñuqanchis niqta. Thoqaykunku, saruykacharqanku, Galatas 15, 13 t'aqaynipi Cristo redimiwanchis nin. Ñuqanchispa chay maldicisqa karqa. Chaypi pichus cruzpi warqusqa kaqqa maldito karqa. Pero kay hina saqra runa ñuqa hina, ñuqa infiernoman rinay karqa, pero ñuqanchis niqta pitaq wañun? Jesucristo wañun ñuqanchis niqta. Chayrayku ñuqanchispata tiyan compromiso kay evangeliota willay, kay evangeliota anunciay. Chiqapunchari wawqimasis, ñuqa kunan kuti Chulumanipi kay evangeliota anunciasani, hermanoswan hamunku runas, mana palabraswan chay runaq sientesqantaqa rimaywan rimariyatinchischu. Ñuqa salvacionta hap'ispa, ñuqa familiaypi 12 runas kayku, pero Dios imaynata kay familiata sayarichin, kawsarichin, esperanzata, alegriata quwarqayku. Chayta munan Dios ñuqanchista waq runasman willarinanchista, qunanchista. Ñuqa chayrayku Chulumanipi orasayku, mana Chulumanillapichu, mana chayqa tukuy Boliviapi hamunku wawqimasis ñuqanchis astawan almasta hap'inanchispa kay paykuna nestanku kay evangeliota uyariyta. Amén, wawqimasis. Chayrayku ñuqayku wakichisayku tukuy sunquykuwan chayamunanpaq Pastor Pablo Shim. Imapaq? Ñuqanchis uyarinanchispaq. Sapa siervojta tiyan donin uyarinanchispaq, ñuqanchis yachaqananchis tiyan, capacitakunanchis tiyan. Waj familiaswan kayta willarinanchispaq. Kaykama compartisunchis kunan orasaq, kuska orasunchis. Tata Dios Santo, gracias ta qoyku ch'isi. Qan yuyarichiwayku, ñuqayku manuyuq kayku, qan rantiwayku llawarniyku, llawarninkiwan siervoyku kayku, quwayku sensibilidadta yuyarinaykupaq, ñuqayku siervos kay Diospa justicianta k'anchay kayku kay kawsaypi, maypichus ñuqayku kayku chay esperanza tiyan chayniqpi, chaypi runas librakuyatinku huchankumanta. Gracias qoyku aqllawasqaykumanta kay evangeliota anuncianaykupaq. Bendigay Pastor Andresta, siervoykuta, tukuy sunqunwan pay iglesiawan khuska purisa, transmitispa kay esperanzata tukuy familiasman, sapa hogarpi, kallpata qoy payman, samonilusmanpis, sapa uj siervoman, wawqimasisman, kay evangeliota willaqkunamanpis, Señor Jesucristo llawarninmanta kay huchasniykuta pampachasqamanta graciasta qoyku, Señor, orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Ashkha pachi qoykichis, wawqimasis. Gracias al evangelista que nos están acompañando los ministros. También van a ir llegando, ¿no?, de a poco algunos ministros a apoyar para ir juntos preparando la visita del pastor Pablo Shim, que viene desde México. Junto a él van a llegar también 5 ministros, ¿no?, 5 hermanos que van a acompañar al pastor. Entonces, en esta noche, antes de regresar, por favor, voy a dar algunos anuncios. Y juntos, sí, hermanos, vamos a orar. Sí, hermanos, juntos vamos a orar por las diferentes necesidades para esta preparación de la visita del pastor, también del Qué lindo estaba este. Sí. 12 son hermanas, 10. Yo con 4 hijos me estoy llegando. Aún queremos orar, queremos hallar la gracia delante de Dios. Amén, hermanos. Sí, de verdad Dios va a trabajar por esta parte también. Ofrenda especial por la visita del pastor Pablo Schill. Todos los hermanos que deseen pueden ir, ¿no? Depositar por ahí.